see pealkiri, mis ma tänasele loengule olen ka pannud, on selline intrigeeriv. Võib-olla mõnda inimest häiriv, kuidas üks siis asju küsida saab, aga ma täiesti tõsiselt. Ja ma uurisin seda või vaatasin piiblit sellise, ma pole kunagi seda teinud, selliselt nagu nurgalt, nii nagu oleks võimalik, et Jeesus tõesti oli vaimuhaige. Kuidas see on võimalik? Aga just vaatasin sellise pilguga, et äkki nii-öelda kogu kristlik maailm on asjast valesti kuidagi aru saanud ja hakkanud järgima ühte lunaatikut, ühte vaimuhaiget või mingit seotud. Ja teine võimalus on see, et äkki Jeesus oli lihtsalt rumal või Jeesus oli valetaja või siis, et või välida siis tõesti jumala poeg. Ja see on päris põnev, mida mina enese jaoks nagu piiblist leidsin, et mida kõike on nagu põhjus tegelikult inimestel Jeesusest arvata või mida tolle aja inimestel, kes Jeesuse kõrval oli, tegelikult oli põhjust Jeesusest arvata. Ja enne, kui ma nagu nende teemade juurde lähen, ma nagu seon oma vahel ära eelmise korra teema, kui me eelmise korra rääksime patust ja täna Jeesusest, et nad on tegelikult üks ja sama teema. Õigemini ühe mündi, kaks külge. Ehk siis see ei ole mõtet rääkida Jeesusest kui päästet. Tähestest ei ole vajadust rääkida Jeesusest kui päästest, kui meil ei oleks patu probleemi. Ehk Jeesus ongi tegelikult lahendus või Jeesuse otstarve, nii-öelda tema kui päästja otstarve, on see, et ühendada meid ja Jumalat. Taas ühendada või anda võimalus nagu, et me ei peaks olema Jumalast igavasti lahutatud, vaid et me võiksime olla ühendatud. Ja see on nagu hästi trafaretne, hästi palju kasutatud Kristuses selline pilt, et siin oleme meie patustena, pat on lahutanud meid Jumalast ja seda vahet täidab ainult siis Jeesus. Jeesuse rist on siin, aga see, mida tema on teinud ja uskudes sellesse, mida Jeesus on teinud uskudes temasse, nii nagu piibelisesse kirjutab, siis on nagu tehakse sild meie Jumala vahel ja üks, kus on üks kanal või siin avatakse, nagu meil võivad piltikult öeldes, meie ellu võivad nagu mitmed torud tulla, aga need torud on peal kinni või see Jumala toru on jälle kinni, et on olemas, aga siis nagu Jeesus avab selle, et sealt hakkab tulema seda Jumala olemust meie sisse, meie elu muutma. Selleks me räägime Jeesusest. Enne, kui me üldse mingisuguse nagu teema juurde lähen, ma näitan ühe video. Ja see video on tänava küsitlus. Ja täällä täiesti tavaliste inimeste käest küsiti, kes on Jeesus. Või mida te seostub Jeesusega, kui ma ütlen, et Jeesus või milline Jeesus on. See ei ole küll, mul ei olnud nii palju mahti, et ma oleks selle kärdla tänavatel teinud. Et see on tehtud Ameerikas Baltimores ja ma lihtsalt tõlkisin selle. Mina isegi ei tõlkinud, või ma lugesin selle tõlgitud hääle siia peale. Mees pikas valges rüüs, pikad juuksed ja habe. Noorepoolne mees näeb välja puusepa moodi habe. Ükskõik kes. Ma arvan, et mees ristil. Tavaliselt ma kujutlen pikki juukseid. Tume nahk, tal on pikapoolsed juuksed, tal on habe, aga see pole väga tihe, no umbes nagu sul. Tavaline pilt Jeesusest pikkade juustega ja aupaiste peakohal. Tegelikult ma mõtlen, et ristil ja kuidas ta seal on ja see on väga kurb pilt minu jaoks. Mees pikkade lokkis juustega, habe, ma ei tea. Tõenäoliselt lihtsalt pildid, mis ma olen kunstis näinud, väga kangelaslik ja tähtis. Tead küll pilt Kristusest ristil pikkade juustega, ma ei tea, milline ta tegelikult välja näeb, aga ma ootan põnevusega temaga kohtumist. Okei, aga kes Jeesus on? Juut. See on raske küsimus. Tore mees. Mina olen juut ja me peame teda juudiks. Ta oli kutt. Ma ei usu, et ta oli midagi enamat kui keegi, kellel olid head ideed. Ma ei usu, et ta oli lunastaja või midagi.
I don't think he was the savior or anything. Ma ütleks, et minu issand ja päästja. Ta on ajalooline tegelane. Ajalooline isik. Ma arvan, et ajaloos oli ta mees. Jut, kes elas. Inimesed võisid või ei võinud temast uskuda või sellesse, et ta ristil suri ja tõusis 3 päeva hiljem, aga mina usun, et see on tõsi. Ma näen Jeesust rohkem kui tegelast või juhendit selle kohta, kuidas me peaksime elama, mitte tegeliku inimesena. Ma arvan, et ta oli päris inimene. Ma ei tea, kas ta oli müstiline ja meie ei ole, aga ma usun, et ta oli ajaloos olemas. Jeesus on Jumala poeg, ta on meie lunastaja. Ma arvan, et ta on mees, kes suri ristil meie pattude eest. Ta on kõrgem vägi, jumalik, kõrgem kui meie kõik. Ta on kristliku ja katoliku religiooni pea. Kes on Jeesus? Jeesus on meie lunastaja otseselt. Jeesus on mees, kes end meie eest ohverdas. Mul on sõbrad, kes ütlevad, et Jeesus on Jumala poeg, et ta on see, kes meie eest suri ja maksis meie pattude eest, aga mul endal ei ole mingit tõelist kontakti Jeesusega. Tead, ta on lihtsalt midagi õhus, ma arvan. Kes? Jeesus on igaüks ja kõik. Jeesus oli üks mitme targa mehe hulgast läbi aegade, keda inimesed armastavad järgida. Mees, kes meid kõiki me pattudest päästis, mis tähendab, et ma ei tea, miks ma üritan, sest mu elu pole nii roosiline. Aga kas Jeesusel on tähtsust? Kas ta on oluline? Mitte olulisem kui teised vaimsed juhid. Ma arvan, et on tähtsust, sest tema pärast hakkasid paljud usklikuks ja kaasas inimesi usus. Ta on oluline katoliiklastele ja inimestele, kes loevad piiblit kindlasti. Aga tervele maailmale? Vist mitte. Aga oma õpetuse poolest küll. Inimesena mitte. Ma arvan, et inimesed ei hooli sellest enam. Ta kindlasti tegi suurepärast ühiskonnale kasuliku tööd. Ja kui teda poleks olnud, siis ma ei tea, kus me oleksime. Jaa, muidugi, ta tegi palju olulisi asju, aga mitte igaüks ei usu seda. Aga mina usun. Minu jaoks mitte. Ma ei hooli sellest, mis ta tegi. Ma ei hooli enam tema lugudest. Tegelikult mitte. Ma ei ole ise kristlane, aga arvan, et kirik on hakanud kõrvale kalduma Jeesuse ammusest õpetusest. Absoluutselt. Mis viisil? Mitmel viisil. Paljudel inimestel on vaja julgustust ja abi. Jeesus on nagu psühholoog, et aidata teisi inimesi. Nii et see on raviv. Paljud inimesed ei austa seda, mida ta tegi, ja paljud üldse enam midagi ei austa. Ma üldiselt kahtlen religioonides üldiselt, sest neid on nii palju. Igaüks arvab, et nende religioon on vastus, ja kui igaüks on õige, miks siis neid nii palju on? Minu religioon on kahtlus. Ma olen kahtlustaja. Thank you very much. Üldiselt jääme sellised aimatavad vastused inimestelt tänavalt, et küllaltki palju sarnased vastused saaks ka kärda tänavalt või emast tänavalt. Selline lõpus oli see, et Jeesus on psühholoog, see on üks ilus mõte, et ta on keegi, kes aitab minu hädades hakkama saada, mis on absoluutselt õige ja aitab mul teisi aidata, mis on ka absoluutselt õige. Aga kui see meie suhe ja suhtumine Jeesusesse sinna pidama jääb, on midagi väga puudu. Kas Jeesus oli vaimuhaige? Kas Jeesus oli hull? Teda see, ma mitte küll seda loengut ette valmistas, ma veidikene varem avastasin sellega alles hiljuti seda, et Jeesuse perekond pidas ühel hetkel Jeesust hulluks. Vaimuhaigeks.
ja toob piiblist välja. Nad tulid Jeesusele järgi selleks, et läks hulluks ära, pööras ära, et viime ta koju rahuline. See nagu šokeeris mind. Tuleb see kirjakoht ka kohe. Esimene, see Johannese 10.20 on kirjakoht, mida ütlesid variserid, et tolle aja vaimulik juhtkond, tolle aja vaimulikud liidrid, meie mõistes pastorid, kirikohtajad, kellel nagu Jeesus nagu üldse kuidagi ei istunud. Ja nad ütlesid, kui nad vaatasid tema tegevus, kui nad kuulasid, mida ta rääkis, siis nad ütlesid selle peale, et temas on kuri vaim. Temas on kuri vaim. Ja ta jampsib, et miks te teda kuulate. See ei olnud lihtsalt see, et ta on mingisugune, ajab mingit soga lihtsalt, vaid see on see, et ta on kuri vaim, see on üks sõike vaimne sidumine on tema, ehk siis tegu on saatana poolt seotud inimesega. Ja Markuse 3.21 ütleb, ja seda kuuldes tulid omaks, et teda kinni võtma, sest räägiti, et ta on arust ära. Ehk mingi koht, ja tõenäoliselt mitte ainuke koht ei olnud see Jeesus elus, kus nagu ta ajas ümbritsevad inimesed, no nii segadusse, nii pöördesse, et nad ei saanud nagu absoluutselt aru, et mis see siis toimub. Ja kui vaadata see, et mille peale variseride kirjatundjad nii reige diagnoosi andsid, et ta jamsid, tal on kuri vaim, mille peale ütlesid seda, siis seal eespool räägib Jeesus sellest, et tema on hea karjane. Ta rääkis, et kõik, kes on enne teda tulnud, on olnud röövlid ja vargad. Just selles kontekstis, inimhinge kontekstis, et tema tuli päästma, tema on karjane, teised on tulnud nagu hävitada, teised on tahtnud hävitada ja hukutada inimesi. Tema on lammastele, ehk inimestele, uks, kus saavad inimesed sisse minna Jumala juurde. Ta rääkis, et ta annab oma elu lammaste eest, ehk meie eest. Ta rääkis, kuidas isa teda armastab. Kuidas tal on meelevald oma elu anda ja võtta. Ja kui lisada siia veel lood, et mida Jeesus rääkis, et ta rääkis oma ihu söömisest ja vere joomisest ja kuidas ta andis patte andeks ja kuidas ta on maailma valgus ja kuidas ta läheb isa juurde asemeid valmistama ja kuidas ta kord tagasi tuleb ja siis ta kõige tipuks rääkis endast kui Jumalast. Ja vane nüüd üks kõik, kes tänapäeval näiteks mingisuguses kontekstis rääkima sellist juttu. Me ikka kiiresti tahaksime kutsuda ta lähedased, et kuule, et kui mina räägiksin praegu sellist juttu, et kuule, et Timo jamsib siin, et ta peab ennast jumalaks. Ja noh, need lugus on hästi palju, et see Paldiski maantel on sellised, kes ennast jumalaks peavad ikka palju. Et üks mees seal samas vaimuhaiglas ütleb, et tead, oma voodikaaslasele, mitte voodiga, kui naabervoodis olevale patsientile ja ütleb, et tead, ma olen Napoleon. Ja teine küsib, et kus sa tead? Jumal ütles mulle, naaber pahandab. Mis asja, pole ma sulle midagi ütlenud? Et selles mõttes see, noh, kui ma olen vahest suhelnud sellist, või mingi periood oli, kus kuidagi moodi tekkid, sattusid minu teele inimesed, kellel oli psühika häired. Ja noh, lihtsalt normaalne inimene järgmisel hetkel ajus mingisugune kliks keerab ära ja räägid, noh, ta räägid täiesti teist juttu. See võib olla isegi geniaalne jutt, aga sa saad aru, et ta nagu hukkupuudet reaalsus ei ole, aru saamist ei ole, vastutust ei ole selle ees, mis ta räägib ja nii edasi. Ja siis järgmisel hetkel räägid jälle ja siis ta nagu mäletagi üldse seda, mida ta enne oli rääkinud ja täiesti nagu teine inimene. Noh, see on sõike tüütuline skisofreenia. Ja siis mingil hetkel tekis väga raske olukord, et ma päris hästi ei saanud aru, et millal teda nagu tasub usaldada, millal see jutt on nagu see, et mis ta ise räägib ja millal on see, kus tema nagu mingisugune, kelleks ta kehastub või kui see nii-öelda häire siin kuskil ajus on. Et mul oli tõsiseid probleemi sellega. Ja sellised inimesed on ja sellised inimesed vajavad ravi ja sellised inimesed saavad ravi, on saanud nii arstide käest ravi, kui Jumal on imeliselt tervendanud selliseid inimesi ja ma ilgul ütlen selliste nagu sümptomitega inimesed võivad olla ka lihtsalt see, et nad on lihtsalt kurjast vaimust vaevutus. Nad ei ole oma elu kontrollijad, vaid nad on seestunud, nende sees elab teemon
kes neid nagu juhatab ja kamandab tegelikult, on küllalt neid näiteid, kuidas mingisugusel hetkel normaalne tüdruk ja mingisugusel hetkel hakkab meile rääkima mehe häälega või need ei ole asjad, mis on psüühilised, need on asjad, mis on vaimsed ja need asjad tuleb kohtuda, Jeesus kohtus nendega ja Jeesus väga selgelt hävitas kõik sellised asjad, need vabastas inimesed, aga nende asjad juurde me jõuame järgmisel korral. Nii et jumalaid leiab Paldiski maantel ja üle maailma, aga see, mis nagu nüüd hakkate vastu rääkima, et kui ühelt poolt Jeesusel oli palju sellised asju, mille põhjal võib öelda, et ta oli vaimuhaige, ta rääkis nii totrak juttu, kui mõtled selle peale, et ta oli inimene, et ta oli tavaline inimene või väga tark mees. See jutt, mis ta rääkis, ei absoluutselt ei kvalifitseeru sinna, ta rääkis ulmet. Aga nüüd, kui nagu vastu hakata vaatama, et miks me siis ütleme, et ta ei olnud vaimuhaige, on see, mis oli tema elu vili. 3,5 aastat ta tegutses seal Palestiina maal ja mis sellega nagu kaasnes, kui üks vaimuhaige liigub ringi, siis kes vähegi tunneb sellised inimesed teab, et see nagu mis ta maha jätab endas, see nagu väga suuke hea lõhnaline asja ei ole, et see on tohutu segadus, tohutu kaos, me iialgi ei oska prognoosida, mis seal nagu juhtuda võib ja Jeesus käis, tal oli karjana inimesi liikus temaga kaasa. Ma võin öelda karjana. Kui ta pidas mäejutluse, seal oli palju inimesi ümberingi, ta ei kuulutanud seda kuskile, ma ei tea, ajakirjanduses polnud sellist asja. Suus suhu levis info, Jeesus liigub ringi, teeb imesid, ta kuulutab evangeeliumi. Niimoodi ei väljendatud talle lähele, aga räägib Jumalast. Ja ta räägib kuidas? Räägib meelevalla, aga see tähendab, et ei ole lihtsalt sõna, vaid see sõna mõjutab inimesi. Kuidagi moodi see sõna jääb inimese külgi kinni ja hakkab midagi inimese sees tegema. Meelevallaga räägitud sõna. Ja me teame lugu, kus Jeesus oli kord sellise olukorras, kus 5000 meest oli. Kuidagi te 5000 meest pluss lapsed pluss naised. Orienteeruvalt 10,000 inimest ilma võimenduseta. Ma ei tea, kuidas tolle ajalgi selliste ürituste läbi viimine toimus, et kui võimas inimese hääl tolle läheb pidi olemuseks, et kõik kuuleksid. See vast on mäejutlused. No mäe otsast kõrgemalt räägitakse, et inimesed rohkem kuuleksid. 5000 meest liiguvad lihtsalt kaasa temaga. See on võimas rahva hulk, et kui Jeesuse teenistus näiteks panna tänapäeva mõõtmetesse, siis kui tal oleks Facebookis konto, ma ei tea, palju seal piir on, aga tõenäoliselt oleks see piir, kui seal on piiri, sõprade piiri, see oleks lõhki. Kõik tahaksid tema sõbrad olla. Kõik huvituksid sellest, mida ta sinna postitab. Kõik, kui oleks ta jutlused YouTube'i laetud. Praegu on vist maailma kõige populaarsem video mingisuguse Lõuna-Korea Tola, kes Gangnam Style või see, kes tantsib väga veidral moel. 700 midagi miljonit vaatamist. 700 miljonit. Ma olen täiesti veendunud, et Jeesuse jutlused oleks ammu selle ületanud. Sellepärast, et tal oli nagu tolle inimese ütles, et ta ei räägi nagu kirjatundi, et ta räägi kuidagi teist moodi. See mõjutab, see puudutab, see on praktiline kuidagi minu elu ajaks ja see loob midagi minu sees. See võidmine, kristlikus terminoloogis, see võidmine, see üleloomulik osa temas oli nii suur. Ja see, mis inimestega juhtus, on inimesed tema ümber tervenesid. See, kui inimesed kokku sai, ei jäänud maha sellist arusaamatud, elu ei saa mitte millest karu, et kohtus kellegagi ja siis ei suga laip järgi, et ma üldse ei saa enam eluga hakkama, vaid vastu pidi, ta kohtus pimedaga, pimesei nägijaks, ta kohtus abielurikkuja pani asjad oma elus korda ja läks teist moodi edasi. Ta kohtus kurjadest vaimudest vaematuga, ta käskis need asjad välja tema seest minna ja see inimene sai vabaks. Sellised asjad juhtusid tema elus. Ja see tähendab üks tervenemine, üks asjade korda panek oli. Iga poolt, kus ta liikus, oli üks nagu pea pealt jalgade peale asjade tõstmine. Üks terviklikus, üks rahu, üks rõõm, üks tervis oli see. Ja seda ei saa kuidagi nagu väita, et seda suudaks teha üks vaimuhaige inimene. Täiesti kindlalt ja mingisugust vaidlemist pole selle koha pealt, et me kõik mõistame seda. Tomas meelevalda ja see oli püsiv.
kõik, mis ta tegi, see oli loogiline, see oli sihikindel, see oli muutumatu, ei hüppanud ühest nagu asjast teise. See on kõik, mis välistavad selle, et ta oleks olnud vaimuhaige või siis demoniseerunud või kuidagi hoopiski ise kurjadest vaimudest vaenatud. Et see, kui kirjatundjad ütlesid talle, et sa oled kurjadest vaimudest vaenatud, kuidagi, et okei, ei seda ma ütle praegu. Et sa oled kurjadest vaimudest vaenatud, siis mida Jeesus nagu oma kaitseks ütles? Ütles, et mõtelge natuke variserid. Kui mina, kes ma ajan kurje vaime välja inimestest, kui mina ise olen kurje vaime vaematud, mis loogika selles on, et miks peaks saatan ajama välja inimestest oma käsilesi, sellepärast, et see teemonite ja see ülesanne ongi see, et haarata kontrolli inimest üle, et neid hukkutusse viia täielikult. Et miks ma peaksin neid välja ajama, kui ma oleks seestunud? Et jällegi nagu väike loogika järv. Nüüd, kas Jeesus oli rumal? Lihtsalt, et ei saanud asjadest aru, oli ise kuidagi petetud. Keegi ajas mingit käku talle kõrva ja ta ei saanud aru, ei saanud aru. Ja tõenäoliselt jällegi, et sellega ei ole vist nõus ka need, kes piiblit ise ei usu. Tõepärast, et ikka selline kuvand Jeesusest on see, et kui ta midagi oli, siis ta oli lihtsalt üks tark mees, nagu siit ka sest videost välja tuli. Sellepärast, et temalt on pärit palju tsitaate, inimesed tsiteerivad Jeesust. Ühte rumalat meest ei ole mõtet tsiteerida, et ju siis ikka Jeesus pidi tark mees olema. Vaindamatult ta tark oli. Uus testament, evangeeliumid on täis lugusi, kuidas Jeesus oli jäänud elu libedalt. Selles mõttes, et kõik aga plaksutasid ja 5000 meest on kaasas ja rõõm kui koogutavad. Seal oli palju sellised tegelesi, kes tahtsid ta esimesel võimalusel ära tappa. Alati on see, et kui mingisugune jumala tõstab ühe liikumise üles, on alati see, kes tahab hävitada selle ühe hetkega. Ja seal oli tegeles, et kuidas me siis saame? Me peame kuidagi ta lõksu meelitama. Ja tollel ajal siis oli üks võimalus selleks, et oma suu väiksib, et ta ütleb asju, mis on valed, siis me saame ta kinni võtta, saame kohtu ette viia ja puhukata või mis iganes teha. Ja siis nad esitasid talle kahemõttelise küsimusi. Või õigemini sellised küsimused, millel ei ole õiget vastust. Ma ei tea, kas sellel on õige vastus või ei ole, et kumb on ausam, kas Ansip või Savisaar? Oletame, et sa oled Tallinna linnas ja sul käest küsitakse avalikult, kumb on ausam, kas Ansip või Savisaar. Ja sa tead, et mõlemal mehel näiteks on sinu üle meelevalda Ansipil kui peaministrin ja Savisaaril kui linnapeana. Ja ta saab sinu ellu sekkuda kuidagi moodi, kui sa tema kohta halvasti ütled. Ja siis näiteks ütled, et Ansip on ausam ja siis Savisaar teeb sulle koita-koita. Või siis, et Savisaar on ausam ja Ansip tuleb ja rakendab mingisugused meetmed sinu elus. Hästi tuleb primitiivne näidega, aala sellised küsimused. Ja üks küsimus, millega ta juurde tuldi, oli see, et kas peab maksu maksma keisrile? Tollel ajal oli Palestiina, oli Rooma riigi okupeeritud ala. Ehk siis oli küll Iisraeline, oli küllalt kui suur autonoome, aga tegelikult valitseks oli Rooma keiser. Aga see juutide seas nagu kees, selline rahvuslik kärkamine ja nad ikka, nende identiteet oli see, et me oleme juudid, see on hästi tugev nendel ja nad ei ole mingid Rooma alamad. Ja siis oli neid, kes ütlesid, et kui me ikka tõelised juudid oleme, siis me ikka Iisraeli maksu ei maksa. Ja samas, kuidagi moodi, on vaja ju seadusele lojaalne olla ja esitades sellise küsimus, ükskõik, mida Jeesus oleks ütlenud, tegelikult niimoodi otseliselt ütlenud, ta oleks kuidagi moodi ämbrisse astunud, ta oleks kuidagi moodi kellegi poolt, mingi huvigruppi poolt saanud, nagu, et ahaa, aga ta ütles, antke üks raha siia, anti münd siia, kelle pilt siin on, keisri pilt, nüüd see, las keisrile kuulub see, mis talle kuulub, antke talle see, mis talle kuulub, las Jumalale kuulub see, mis Jumalale kuulub. Võtan kinni, mis ta ütles. Ta on nüüd ütles, et makske makse. Aga ta ei ütlen seda välja. Ja saad juba mitte kuidagi moodi kinni haarata. Ja see oli selline tarkus, et variseridel on vajus suu lahti. Ja nad ei ole mitte mõelda, et nad on tükka aega ei julgenud tulla küsima Jeesus, kes midagi sellepärast, et nad kartsid jälle lulliks jääda. Aga neid kordi, kui niimoodi Jeesus oli tulli, neil oli päris palju. Et Jeesus oli üks üleloomulik tarkus. Jumal andis tal ühe üleloomuliku tarkuse ja sellest tarkusest ta liikus. Nii et kindlasti Jeesus
rumal ei olnud. Nüüd on üks võimalus, et Jeesus oli valetaja. Ehk siis tal oli mingi huvi ja ta keerutas kokku mingisuguse sellise huvitava loo iseenesest. Ja tal olid ka mingid võimed ja sellega ta nagu lollitas inimesi. Ehk tegi sellist poliitilist, kultuurilist, religioosselt showd või kampaaniat, valetades inimestel suud silmad täis ja siis läks vabatahtlikult selle eest surma. Ehk, kui Jeesus oleks valetanud, siis peab tagasi minema, kui see on eelmise punkti juurde, siis ta oli väga, väga rumal. Sellepärast, et ma ütlen veel kord, ta, kui ta oleks selle loo kõik välja mõtlenud, mida ta rääkis, kui ta oleks välja mõtlenud selle, et ta on hea karjan, kui ta oleks välja mõtlenud selle, et ta on Jumala poeg, kui ta oleks välja mõtlenud selle, et ta, ma ei tea, tõuseb üles, kui ta on risti löödud või kui ta on surnud, siis kolmandal päeval tõuseb üles. Kui ta oleks kõik need asjad välja mõtlenud, et tema oli enne Abrahami juba. Abraham oli tuhandeid aastaid enne Jeesust sündinud ja ta ütleb, et ma olin juba enne teda. Kui ta oleks kõik need asjad välja mõtlenud ja siis lihtsalt selle välja mõeldud asja peale, öeldakse, kui sul öeldakse, et ära aja seist jama, et loobu sellest, muidu me tapame su ära. Ja ütleb, et ei. Või ütle üldse mitte midagi ja laseb ennast ära tappa, lihtsalt oma välja mõeldud vale peale. Siis ta oleks lihtsalt rumal olnud. Jeesuse see, miks teda risti löödi, see peamine põhjus oli see, et ta tegeles Jumala teotamisega sellega, et ta ütles, et on Jumala poeg. See ei mahtunud absoluutselt kellegi pähe ja loomulikult ei mahtunud kuidagi pähe. Ja see oli see, miks ta oleks surma. Ja kui ta oleks selle välja mõtelnud, ta oleks võinud selle viimasel hetkel see valu agooniates, mis ta oli. See ei olnud kõige kergelt, see tema piinamise ja hukkamise protsess oli midagi nii võigast. Mel Gibson tegi sellest mõnda aega tagasi filmi Passion of Christ. Ja see on keelat juba või soovitati vähemalt mingisugust kategooriad, et lastele mitte soovitav, sest see on nii võigast, see on nii vägivaldne. Ja tõenäoliselt ei ole see ikka veel see reaalsus, mis tegelikult oli. Tõenäoliselt oli see veel mingi aasta hullem. Ja selle sees inimese psüühika ja füüsiline ei pea vastu. Inimesed tunnistavad ennast süüdi asjades, millega neil pole mitte mingisugust pistmist, kui neil korralikult ja korralikult töödelda ja piinata. Absoluut, nagu mida iganes vastu võtta. Aga Jeesus ei ütlenud sõnagi selle kohta. Kui Pilatus küsis ta käest ja seal teised küsisid, valitsejad küsisid ta käest, et sa tõesti vastab tõele, mis sa räägid. Ja ta ei eitanud seda. See tähendab, ta ei enda olnud kirjad kindlaks, ta ei saanudki seda ehitada sellepärast, et see, mis ta rääkis, oli tõsi. Et kui ta oleks valetanud, siis ta oleks olnud ühtlasi väga rumal, sest ta lasi hukata ennast enese välja mõeldud vale ennast. Nüüd on üks variant veel. Või enne, kui me jõuame selle variandi juurde, kuhu me tahame jõuda. Ja et Jeesus pole kunagi eksisteerinudki. Et nõukogude ajal oli see nagu küllaltki levinud mõtteviis või see, et Jeesus on välja mõeldud, kristlased on ta välja mõtelnud. Tänapäeval peab olema kas väga tugeva selle nõukogude võitleva ateistlikusukse mõjuga ja nagu natukene kitsalt vaadates seda maailma, kes veel täna ütleb, et nagu Jeesus pole olemas olnud, et reeglina ei ole küsimus see, et kas Jeesus oli olemas või ei olnud. Küsimus on see, et kes ta tegelikult ikkagi oli. Et nii arheoloogilised kaevamised kui igasugused materjalid, mis ei ole üldse seotud piigliga, ajaloogilised materjalid, mida ma mõnda näitan teile, need räägivad Jeesusest, natsaretlasest, temast, kellel olid jüngrid, temast, kes löödi risti, temast, kes nendes materjalides, kui löödi on väidetavalt tõusis üles. Ja nii edasi. Et see, nagu te, kui sellest küsitluses, see on Ameerika küsitlus, nägite, et minu mõelest äkki ei olnud seal või ilima niisuga kahta, et kes oleks nüüd ütlenud, et Jeesust pole üldse kunagi olemas olnud. Ikka põhimõtteliselt oli ajalooline isik, aga ei midagi rohkemat. Jeesusest on rohkem kirjalike andmeid kui Julius Caesarist. Julius Caesar oli olemasolus ei kahta tõenäoliselt, mis mitte keegi seepast, et austatud ajalooõpikud on kirjutanud läbi aegade. Nõukogude ajal kirjutati ajaloost Jeesus välja.
ja üldse nagu taheti inimeste elust välja kirjutada, väga sellest välja midagi ei tulnud. Aga ja siin on mõned näited, et kes on kirjutanud Jeesusest. Näiteks üks sagedamini tsiteeritud piibliväline autor, kes on kirjutanud kristlastest ja ka Jeesusest, on Titus Flavius Josephus, kes elas 37 kuni umbes 100 nende aastate. Ja ta on kirjutanud imesid tegevast mehest, targast mehest, Jeesusest kui targast ja imesid tegevast mehest, kuigi ta kahtleb natukene, kui ta kirjutab, et kas saab ikka mees ta kohta öelda või üldse nagu tavaline inimene ta kohta öelda, sest et need teod ja need sõnad olid nagu nii erakordsed. Ta kirjutas, et Jeesus löödi risti ja ka seda, et ta tõusis kolmandal päeval üles. See on inimene, kes ei ole seotud kirikuga, ei ole seotud, ma ei tea, vahest ma ei tea, mungad kirjutasid mingisuguse salaplaani kokku kuskil. Et ei ole üldse sellega seotud, ta on nii-öelda sekulaarne või mitte kristlik autor, kes kirjutab sellest, mida ta nägi, mida ta kuulis. Siis on selline asi kui Babylonia Talmud. Seal on kirjutatakse, kuidas Jeshua või Jeesus poodi risti paasa pühadel ja veel kirjeldatakse seda, kuidas Herald pasundas ja karjus, et nüüd läheb Jeesus seal nüüd küll kividega surnuks viskamisele. Ja põhjus oli see, et ta oli tegelikult nõidumisega ja juutide usust taganemisele õhutamisega. Ja siis kui kellegi on tema kaitseks midagi öelda, siis astuge esile sellise fakti on kirja pannud näiteks pandud kirja Babylonia Talmudis. Plinius Noorem, Rooma kirjanik ja kohtunik, on kirjutanud sellest, kuidas Jeesuse järgijatel oli harjumus teatud päevadel koguneda enne päeva valgust hümne Kristusele laulma, Kristusele kui Jumalale. Lisaks kirjutab Plinius, et kristlased tõotasid elada püha elu, hoidud igasugusest rüvedusest, lubati, et ei panda toime kuritegusid, abielu rikkumisi, valetamisi, ja need sellised koosolemised lõppesid sageli ühise söömisega. Jällegi nagu vaatlus või mingite materjalide põhjal kirja pandud, et mis ei ole seotud piibliga. Ja üks doktor Norman Geisler, tema on nüüd kristlane, see Norman Geisler, aga ta uuris, ta on teadlane, ja ta uuris mitte kristlikke allikaid, nii palju kui ta kätte sai, ja uuris, et mida, kuidas, mis uus üldpildi saaks nagu Jeesusest ja Kristusest kokku panna, et mida nagu inimesed, kes ei ole Kristusega seotud, kirjutavad kristlastest. Piibel on see tegelikult, et me näeme, kirjutatakse nagu seest pool. Jeesus ja ümbrid kirjutavad ja Paulus kirjutab Peetrusega, Paulus ja Tiitus ja, ei Paulus kirjutab Tiitus, erinevad autorid, kes seal on, aga nad ei Kristuse sees. Ja Norman Geisler paneb kokku siis erinevad faktid, mida ta sealt välja luges. Esiteks annab nendest allikatest lugeda, et Jeesus oli Natsaretist, teiseks ta elas tarka ja voorusliku elu, ta poodi risti paasa pühade ajal Pontius Pilatuse valitsemise ajal, kuna ta pidas ennast juutide kuningaks, neljandaks tema jüngrid uskusid, ta tõusis kolme päeva pärast üles, viiendaks ta vastased nimetasid tema imetegusid nõidusteks, kuues tema väike jüngrite hulk kasvas tohutu kiirusega ulatades juba Roomani. Ma täpselt seda aega siis ei tea, millal selline fakt kirja pandud on, aga piibli järgi me umbes võime vaadata seda. Ja seitsmedaks tema jüngrid eitasid polüteismi, ehk siis mitme jumala kummardamist, milles juudid neid süüdistasid. Et nad ikka ütlesid, et me usume ühte jumalasse. Ja elasid moraalselt ja kummardasid Kristust kui jumalat. Ja teda nagu seitse punkti, mis nagu kristluse välistest allikatest on pilt kokku pandud kristlusest. Ja viimane on see, et Jeesus on jumala poeg. Küsimärgiga siin. Et kui me mõtleme tagasi selle peale, et kas ta oli vain, kõike seda Jeesuse pilti, nii nagu kas praegu siin kuuldust teil tekib Jeesuse pilt või varasemast on Jeesuse pilt mingisugune, et kui me mõtleme selle peale, et kuhu ta sobitub nüüd, kas ta on vaimuhaige, on ta rumal, on ta valetaja, kas seda üldse ei olnud, või on ikkagi see, kes ta väitis ennast olevat. Et küsimus on, et kas on veel mingisugused võimalused. Tõenäoliselt mingisugused oleks, aga mina küll ei suutnud väga nagu mõtelda, et üks nendest variantidest peab olema.
üks nendest variantidest peab olema, kui me mõtleme Jeesusest, kes ta siis oli? Oli ta hull, rumal, valetaja, ehk teiste ära kasutaja või kellegi teise poolt ära kasutatud? Või teda ei olnudki? Või oli ta ikkagi Jumala poeg, keda ta väitis ennast olevat? Ja ma toon mõned kirjakohad, mis piibli järgi, nagu saab lugeda välja seda, et Jeesus on Jumal. See põhiline nagu väide, mis nagu tekitas poleemikat juutide jaoks ja mis ta ka tegelikult ristile viis. Johannes evangeelium algab niimoodi, et alguses oli sõna ja see sõna on Jeesus. See on jällegi, piiblit tuleb vaadata nagu laiemalt, tuleb vaadata üks kirjakoht seletab teist kirjakohta ja nii-öelda. Kui me võtame ainult ühe kirjakoha, siis me võime väga nagu rappa panna. Aga piibli kontekstis me teame, et see sõna on Jeesus. Ja kui öeldakse niimoodi, kui me selle sõna asendame Jeesusega on, alguses oli Jeesus ja Jeesus oli Jumala juures ja Jeesus oli Jumal. Me ütleme, see on nii segane lause, et siis te saab mitte midagi aru. Ja tõsi, ta on ikka väga sügav, selles mõttes, et ega ei saa. Alguses oli Jeesus. Okei. Okay. Ja alguses, kus algus on? No, kuskil alguses. Isegi enne kõike muud tõenäoliselt siis. Ja ta oli, ei ole määratletud, et mingist hetkest hakkas olema, vaid ta lihtsalt oli. Alguses oli Jeesus. Jeesus oli Jumal juures, see tähendab, et Jumal on ka. Jeesus oli Jumal. Ja Jeesus oli Jumal. See tähendab, et Jeesus oli alguses Jumal oli ka ja tegelikult oli nagu Jumal. Jube keeruline. Kui me ei saa aru praegu sellest, siis jätame selle niimoodi. Et tõenäoliselt on see üks koht, kus me vajame väga Jumala enda seletamist. Et see on mõnes mõttes nagu raske teema. Aga see kirjakoht ütleb seda, et Jeesus on Jumal. Sellest me ju saame aru, et siit nagu midagi muud välja lugeda on väga keeruline. Johannese 14:7-10 ütleb niimoodi. Kui te oleksite tundnud mind, Jeesus räägib oma jüngritele. Kui te oleksite tundnud mind, siis te tunneksite ka mu isa. Kes on näinud mind, see on näinud isa. Kas sa ei usu, et mina olen isas ja isa on minus? Neid sõnu, mida ma ütlen, ei räägi ma ise enesest, vaid isa, kes asub minus, tema teeb oma tegusid. Isa, kes asub minus, teeb oma tegusid. Jällegi üks kirjakoht, mis nagu on natuke segane, aga samas kui me selles kontekstis praegu loeme, et mida nagu, kas Jeesus on Jumal, siis me võime vaadata, et siin räägitakse Jeesusest ja isast ja nad on niimoodi oma vahel seotud, et need on väga keeruline nagu tükkideks võtta või kuidagi nagu lahutada. Kolossa 1:16 ütleb, tema ehk Jeesuse läbi on loodud kõik, mis on taevas ja mis on maa peal. See tähendab, et Jeesuse eksistents ei alanud siis, kui ta sündis jõulöösel. Vaid tema läbi on loodud kõik. Kuidagi moodi oli ta nagu tegevuses maailma loomise juures. Sellepärast, et Jumal, kes on loonud maailma ja Jumal oma kolm ainsuses on loonud maailma, see tähendab, et Jeesus oli seal. Markus evangeelium, esimesel korral oli juttu nendest evangeeliumetest, et miks need nii palju on ja miks need ühesugused on. Ja tegelikult evangeeliumete iva on see või mõte on see, et selgitada, kes Jeesus oli. Just nimelt, et me elaks kõnegi pimeduses, et kes Jeesus oli. Ja Markus alustab oma evangeeliumit nii, Jeesuse Kristuse, Jumala poja, evangeeliumi algus. Ei ole Jeesuse Kristuse Joosepi poja, ei ole Jeesuse Kristuse puusseppa või suure õpetaja, vaid Jumala poja evangeeliumi algus. Johannes kirjutab 20. peatükis 31. salmis. Need on kirja pandud, et kõik need kirjad ja evangeeliumid ja lood, mis seal on, need on kirja pandud, et te usuksite, et Jeesus on Kristus Jumala poeg, et teil uskudes oleks elu tema nimes. Tähendab, see keerulise punkti juures jõuame ühe väga olulise koha juurde. Ja see oluline koht on see, et meie saatus sõltub sellest, kas me suhtume Jeesusesse õigesti, kas me mõtleme Jeesusest õigesti, kas me usume Jeesusest õigesti või ei. Ja me võime üleolevalt teatud küsimustesse suhtuda, me võime Jeesusesse suhtuda üleolevalt, me võime nagu eirata seda, aga see ei muuda reaalsust. Meie saatus ja olemine sõltub sellest, Need on kirja pandud selleks, et usuksid, et Jeesus on Kristus Jumala poeg
et elu oleks uskudes elu tema nimes. See on elu ja surma küsimus. See võib meile meeldida või mitte. Ja see võib meil nagu ahastusma, nagu ta on keerulisest asjast peaks aru saama. Aga see, kui me nagu selle asja nagu kõrvali jätame, siis kõik muu muutub nagu suhteliselt tühiseks. Et küsimus on see, et kas ma tahan ja kas ma olen valmis teada saama ja uskuma, kes Jeesus on isiklikult minu jaoks. Ja kelleks, kes ta tahab olla. Siin on kolm kirjakohta, kus esiteks Jumal kinnitab, et Jeesus on Jumal, tema poeg. Teiseks, kus Saatan kinnitab seda ja kolmandaks, kus inimesed kinnitavad seda. Esimene kirjakoht on Markus 1.11 ja seal on öelnud nii, see pärast Jeesuse ristimist, et taevast kõlab hääl, tuvi tuleb taevast alla ja Jeesuse suunas kõlab hääl. Sina oled mu armas poeg, sinust on mul hea meel. Sellest on kirjutatud Markus evangeeliumis esimeses peatükis. Ehk Jumal kinnitab, sina oled mul on sust hea meel, sa oled mu armas poeg. Teine kirjakoht on Markus 1.24, kus Jeesus on kohtub ühe seestunud inimesega, ehk teemon elab selles inimeses. Ja see teemon hakkab rääkima selle inimese seest ja ütleb, et ma tean, kes sa oled. Ma tean, kes sa oled Jumala püha. Ei olnud see, et sa oled suur õpetaja, sa oled tubli mees, sa oled selline moraalne inimene, vaid see on, et ma tean, kes sa oled Jumala püha. Ja kolmas, inimese kinnitus selle kohtu tuleb alles Jeesuse elu lõpus. Siis kui Rooma sõdur seisab Jeesuse risti all ja Jeesus ütleb, et sinu kätte issand annab oma hinge ja oma vaimu. Ja siis maa väriseb ja pimendaks läheb kõik seal. Ja siis vaatab see sõdur seda ja ütleb, et see inimene oli tõesti Jumala poeg. Need on kolm tunnistust. Ma olen, see tabel on teil seal paperi peal ka, aga ma kaks nagu erinevat senaariumit sellega, et Jeesus väitis, et ta on Jumal. See on nagu selge. Ja nüüd küsimus on, mis me sellega peale hakkama? On üks võimalus, et see väide on vale. Ja mis võimalused sellest järgnevad? On võimalus, et Jeesus ei teadnud, et see on vale, et ta oli ise petetud või ta oli vaimuhaige. Keegi kontrollis tema elu. Ja teine tulp on selline, kus ta teadis, et see on vale. Ta eksitas teadlikult, ta oli silmakirjanik, ehk siis ta rääkis ühte, mõtles teist. Tema ise oligi teemon. Tema ise oligi see, kelle soov oli inimese eksitada ja siduda. Ja viimane, ta oli rumal, kes suri kaitstes oma mõnes mõttes mõtetud valet. See on variant, kus Jeesus väitis, et on Jumal ja et see väide on tegelikult vale, et see ei vasta tõele. Jällegi meie valid on see, et keda me arvame, kes Jeesus nendest variantidest oli, kuhu see nagu meie arvamus sobitub. Teine veidi lühem tabel on selline, kus Jeesus väitis, et on Jumal. See väide on tõsi. Jeesus ongi Jumal. Siia nagu väga palju lisatulpasid teha ei saa. Miks see on oluline? Miks ma seda keerulist teemat praegu räägin? Nagu eespool üle jutud, milleks evangeeliumid näiteks kirjutatud on? Nad on kirjutatud selleks, et meil oleks õige arusaam Jeesusest, kes ta oli. Sellepärast, et kui me võtame teda vaimuhaigena, kui me võtame teda valetajana, kui me võtame teda targa mehena, siis sellel ei ole mitte mingisugust pistmist meie elu kõige peamise probleemiga. See on meie patt. Kui me räägime temast kui Joosepi pojast, kui me räägime temast, kes on inimeses sündinud, siis sellel on mitte mingisugust pistmist meie peamise eluprobleemiga ja see on patt. Jumalast lahutatus on meie elu kõige suurem probleem. Kõik hädad, kõik meie elus lähtuvad sellest. Kõik on sündinud läbi pattu, nagu me eelmisel korral rääkisime. Ja nüüd, et seda tühistada, selleks on ainult üks tee. Selleks on see tee, mis Jumal saatis. Jumal saatis oma poja.
ta sündis, kui me seal paperi pealt, ma ei hakka neid kirjakohti kõike puudutama, siin on mitmed punkte, võibolla ma kirjasti käin lihtsalt nimetan need üle, aga ta sündis neid, sest see on ka probleem, et no kuidas on, naeratakse, et kuidas on võimalik, see on ikka nii naeruväärne, et miks sellist juttu räägitakse. Kui Jeesus oleks sündinud Joosepist ja Maariast, siis ei oleks tal mitte mingisugust võimalustki meie eest, meie patud eest surra. Miks? Sellepärast, et nagu ma patu teema juures rääkisime, inimene sünnib patusena ja üks patune ei saa teise eest hinda maksta. Sellepärast, et ta ise vajab lunastust. Jeesus sündis püha vaimu poolt eostatuna siia läbi Maaria. Aga neitsist Maarias sündis. Me võime selle peale naerda, me võime selle peale, et ei ole võimalik piibel niimoodi kirjutada. Need on kohad, kus me peame otsustama, kas me usume või usume. Ja ongi meie otsustada. Aga see on ainuke tee. Jeesus sündis, Jeesus kasvas ülesse ja tema elu iseloomustab see, et ta ei leinud pattu oma elu jooksul. See oli jällegi ainuke tee selleks, et tema surm tähendaks midagi praktiliselt minu jaoks. Ta sündis pühana, ta elas pühana ja ta suri pühana, Jumala pojana. Ja kohtusaalis, nagu ma seda näidetin, kohtusaalis kõlas see aamri löök. Timo, sinu pattude hind on makstud. Sellepärast, et Jumal oli ütlenud, patu palk on surm ja keegi pidi seda hinna maksma. Jeesus maksis selle hinna. Ja kui me nüüd Jeesusest niimoodi ei usu, kui me ei usu Jeesust, kes sündis neitsist, kui me ei usu Jeesust, kes suri risti puhul minu pattude eest, kui me ei usu Jeesust, kes tõusis kolmandal päeval ülesse, siis see kokkupuude, me ei saa kätte seda, mida Jumal on meile valmis pannud. Me ei saa kätte, see jääb mees kauges, kui see kuristik oli, Jeesus on olemas seal, aga minu jaoks ta ei moodusta nagu risti või seda silda, mis viib mind Jumalani. Ja see on see teema, patt Jeesus, nad on oma vahel nagu hästi tihedalt seotud. Ma ei hakka kirjakohti lugema, aga ma loen siit üle, et Jeesus ei olnud loodud. Seda me mainisime. Ta viljastati püha vaimu poolt. Ka üks keeruline teema, millest ma väga ei süvene, aga see võtaks väga palju aega, et Jeesus on 100% inimene, 100% Jumal. Ta ei teenud pattu, ta suri ja tõusis kolmandal päeval üles. Ta läks jüngrite nähes taevasse ja tuleb sealt kord tagasi, nii nagu ta ütles. Ja Jeesus on isandate isand ja kuningate kuningas. Kogu selle asja kõige olulisem küsimus, kogu selle tänase juttu, kõige olulisem küsimus on see, keda mina ütlen täna Jeesust olevalt. Ja ma näitan veel ühe video. Enne vabandust. Enne ma tsiteeriksin C.S. Lewis, kes on ka siia kirja pandud. Ma püüan ennetada kõiki, kes kavatsevad öelda midagi tõeliselt rumalat, et Jeesus oli vaid suur moraali õpetaja, aga mitte Jumal. See on midagi, mida me ei peaks ütlema. Mees, kes ütles sellised asju, nagu ta ütles, ei ole suur moraalne õpetaja. Ta on pigem kuudõbine või hoopis kurat põrgust. Sa pead tegema valiku. Kui see mees on tõesti Jumala poeg või hoopis hull või midagi hullemat, siis sa võid kutsuda Sa võid pidada teda tolaks, sa võid sülitada ta peale kui teemonile või siis teine võimalus langeda tema jalge ette ja kummardada teda kui issandate Jumale. C.S. Lewis, kes on, ma ei tea, olete näinud ehk Narnia lugude autor ja mitmed sellised raamatud on ta kirjutanud, millest on ka filme tehtud. Ta ütleb seda, et tegelikult Jeesuse suhtes on väga keeruline leigeks jääda. Sa kas vihkad teda, pead teda rumalaks, pead teda nagu napakaks või siis teine asi, sa mõistad, et ta on Jumala poeg. Ja kui sa mõistad tegelikult oma südames, kes Jeesus on, siis sul ei ole teist võimalust, kui sa langeta ette maha. Ja sa mõistad, et siin ükskord sa pead oma jalgees nii kui nii olema. Et mingisugusel hetkel see muutub nagu väga isiklikuks ja väga tõeliseks see suhe Jeesusega või see mõistmine, et kes Jeesus on. Ja täna on meil antud aeg õppida seda, avada oma süda selles ohas
ja lasta Jumalan nagu puudutada oma südant, et mõista, et näita mulle, kes see Jeesus on. Ma ei tea, Timo rääkis mingist juttu, ma ei tea, mitte midagi aru, aga näita Jumal mulle palun. Et isegi see, et kui sa oled seal, ma ei tea, ma ei ole siimane aru saanud, kas sa oled, aga kui sa oled, palun näita mulle. Ma tahan kuidagi kogeda sind või ma tahan näha sind või ma ei oska öelda, kui palju neist kedagi Jeesus näinud füüsiliselt olema või häälega kuulnud, aga ühel hetkel sa tead oma südames ära, et see on vist Jeesus, kes räägib või see on vist Jeesus, kes koputab või kuidagi moodi mõjutab minu elu. Ma näitan selle video varem. See on selle mõttes üks huvitav video. Jällegi, seda oleks juba hea näha, aga te kuulnud, et ta kaugel, siis saate kuulda vähemalt. See on, kui palju teist on selline asi kui Twitteri konto? Mirjamil. Teil on ka. Ei ole või? Twitter on selline, noh, kui Facebook on üks, siis võibolla järgmine suuke sotsiaalmeedia populaarsusest on Twitter. Ja see on, noh, ikka ajakirjandusest on läbi käinud, kui Ilves säutsub seal. Twitter, mis Twitter tõlkes ongi mingi säuts või midagi sellist. Et noh, ala selline, et lähen täna Biibli ABC kursusele, käisin täna seal, sõin koopki, nüüd olen unine. Noh, inimene annab, kui kirjutab mingisugused, annab säutsukesi. Et ma ei tea miks küll, aga seda see tehakse. Ja see video on üles ehitatud sedasi, et kui Jeesus ajal oleks olnud Twitter, mis moodi see välja näeks? Mis moodi nagu Jeesusega seotud inimest? Tegelikult on see mõnes mõttes Jeesuse elulugu. Aga muidugi hästi pinnapealselt või sedasi mingisugust fragmentidega. Kuidas näiteks Jeesuse jüngrid kirjutavad, et nüüd tegime seda, nüüd tegime seda, nüüd juhtus see. Järgnen. Päevakirja koht. Valmistage teed Issandale. Andres, kas see võiks olla Messias? Peetrus, me leidsime Kristuse. Andres Peetrusele. Hüvasti kalapüük. Peetrus, ma järgnen Jeesusele kõikele. Järgnen. Filippus, tema on see, kellest Mooses rääkis. Naatanel, kas Naatsaretis saab midagi head tulla? Filippus, aga tule ja vaata ise. Naatanel, järgneb Jeesusele. Jakoobus, palju rahvast on ta ümber kogunenud. Johannes, kõik on vaimustuses. Peetrus, ta tervendab haigeid. Jakoobus, halvatud mees hakkas just kõndima, uskumatu. Variser, huvitav. Kalamees, tema jutt tundub olevat õige. Armastama vaenlasi, vau. Abielu rikkumine, lahutus, andmine, palve, aga ta õpetab kõigest. Noor kirjatundja, ja ta teeb seda meelevallaga, imeline. Samaari naine, uskumatu juut rääkis minuga täna, ta teadis minust kõike, kas tema võiks olla Kristus. Peetrus, ta toitis just tuhandeid mõne üksiku leiva ja kalaga ja jäi ülegi. Variser, ta väidab, et on Jumal, see on Jumala teotus. Variser 2, ta tervendav hingamispäeval. Variser 3, ta kujutab ette, et ta võib patta andeks anda. Jakoobus, palju järgijaid on lahkunud. Johannes, ma arvan, et ta õpetus on osasid solvanud. Päevakirja koht, ta oli põlatud ja inimeste poolt hüljatud. Kaifas otsesõnum ülempreestrile ja vanematele. Kaifas, me peame selle mehe kinni võtma ja tapma. Räägi tema jüngri juudusega. Andreas on koos jüngritega sööma ajal. Peetrus, miski oleks nagu väga valesti. Filippus, Jeesus ütles, et keegi meist reedab tema. Johannes, mina küll mitte. Filippus, ja ta ütles, et me jätame ta täna maha. Peetrus, ei iial, ma sureksin, aga ma ei loobu iial Jeesusele järgnemast. Jakoobus, Jeesus oleks nagu enesest ära, nagu oleks leinas. Johannes,
on väga hilja palvetama, et märkvel püsiksime. Peetrus, suur hulk rahvast on tulemas. Valvur, me võtsime Jeesuse kinni. Viime ta ülempreestri ette. Vaata, jüngrid põgenevad. Päeva kirjakoht. Ma löön karjast ja karja lambad pillutatakse laiali. Ülempreester. Ta on teotanud Jumalat. Nõukogu liige. Ta ütles, et ta lammutab templi ja ehitab selle üles 3 päevaga. Ta on väärt surma. Teenija tüdruk. Ma arvan, et ma nägin jüngrit, aga ta salgas, et ta järgib Jeesust. Ta salgas minu ees ka. Peetrus, mis juhtus? Ma vannun, et ma ei tunne seda meest. Ei järgi enam. Pilatus, rahvas, mis ma pean tegema Jeesusega? Rahvas, lööda risti, lööda risti. Pilatus, minu käed on puhtad. Sõdur, mul anti käsk peksta ja piinata Jeesust. Kes peaks sellist meest järgima? Me viime ta Golgatale. Las ta kannab oma risti ise. Tundub, et teisi ta suudab päästa, aga mitte ise ennast. Ta räägib midagi oma isale. Päevakirjakoht, sinu kätte annan ma oma vaimu. Rahvas, meil läksin täiesti pimedaks. Preester, tähelepanu, templi eesriie kärises 8 tükiks. Sõdur, see mees oli tõesti süütu. Päevakirjakoht, et teda haavati meie üleastumiste pärast ja löödi meie süütegude tõttu. Hauavalvur ülempreestrile. Haud on kaitse all. Päevakirjakoht. Nõnda on kirjutatud, et messia pidi kannatama ja 3. päeval üles tõusma surnuist. 3. päeval. Maari Magdalena läheb hauale. Mul pole sõnu. Twitteri stiilis elulugu. See on põnev, kui inimeste interneti klikke ja interneti nimesse kirja pannud on kas Facebookis või Twitteris kuidagi hiljem eluloo raamatuks kirjutada, siis tõenäoliselt midagi sellist saaks kokku kirjutada meist iga ühest. Et nagu nägime, Jeesuse elu ei olnud selline, et kogu aeg see järgijate hulk oli ühesugune, vaid Jeesus ütles aeglalt asju, mis inimeste elu häirisid. Sinna maani oli vägev. Kui kujutate, kui Jeesus on siin, meie keskele tõdeb imesid, siis on kellegi, meil on kellegi tervis häda, ta palvetab me pärast ja ma olen terve. Ja kellegil on emotsionaalsed mingid probleemid ja palvetab või ütleb midagi, ma kogen kuidagi, kuidas sisemine tugevus tuleb, minu sisse on vägev. Ja läheb sinna väljakule ja teeb imesid ja me käime järgi ja ütleb, oh kui kiht, oh kui kiht. Aga siis ta ütleb ühel hetkel, me ellu, kui sa tahad koos minuga käia, siis pane see asi maha oma elus. Kui sa tegelikult tahad mind tunna, kui sa tegelikult tahad need asju, mida sa väidad enda elus, et ma tahaks need asju kätte saada või ma tahaks need muutuse oma elus kogeda. Ja kui sa tegelikult tahad seda, siis sa pead oma elus sellise valiku tegema. Kuidas sa tahad sellist asju öelda? See on minu jaoks oluline või ma ei saa sellest aru ja sa pahandud ja lähed minema. Et sinna maan oli vägev, kui oli nagu show, kui oli asjad, mis on tulevad minule nagu mugavalt asjad kätte, et ma tahaks, Jeesus, et sina oled võimel mind rikkaks tegema, sina oled võimel mind terveks tegema ja nii edasi. Aga Jeesus pole kunagi midagi sellist, selles mõttes oma inimeste, kes on nagu lähemalt temaga tahtnud kokku saada või tema järgi käia, ta pole sellist asju kunagi lubanud. Et on ütlenud, tule, jäta kõik, mis sul on ja järgi mind. See on ebanormaalne, siis kui jällegi me jõuame sinna punkti tähes, kui see Jeesus oli see keegi mingisugune õpetlane või keegi lihtsalt tark mees. Aga see on minu mõelest ebanormaalne või üüratult rumal
kui me mõistame, kes Jeesus on, kui tegelikult Jeesus on Jumala poeg, ja mõtled, ma tahan oma asju teha või mul on suva, mis sina asjadest arvan. Et see viimane punkt, mis me täna on tegelikult kõige olulisem punkt ja on see, et keda sina ütled Jeesus olevat ja kes isiklikult minu jaoks on Jeesus. See on tohutult erinev, et ma ei hakka küsima siin, aga kui nagu anda aega mõtelda ja enda sees vastata, et kes on täna Jeesus minu jaoks, siis tuleks siit hästi palju erinevaid vastuseid. Ka kristlaste seas on hästi tõenäoliselt erinevaid vastuseid, et mis see parasuguse kõige olulisem punkt selles suhtes Jeesusega on. Jeesus esitas selle küsimuse Peetrusele. Kõige kangem mees. Mina ei jätasin mitte kunagi, nagu selles videos oli ka siin. Ja siis, kui mingi teenjad küsis, et kas sa olid ka nendega koos? Jeesusega koos. Mina ei tea midagi. Kolm korda reetis. Jeesus ütles seda ette Peetrusel tegelikult. Enne kui kukk laulab, oled sa kolm korda mind reetnud. Ja siis Jeesus reetis või Peetrus reetis kolmand korda, siis kukk laulis. Ja siis Peetrus langes maha, hakkas nutma, et sai aru, millega ta hakkama oli saanud. Aga Jeesus küsib Peetruse käest, et teie, kelle teie ütlete mind olevat? Mis vahet see, mida variserid ütleb? Mis vahet see on keegi teine ütleb? Mis vahet see on, mida meil linnapea ütleb? Keda sina ütled mind olevat? Ja siis Peetrus ütleb, et sina oled Messias. See Messias ongi Kristus või see on see Jumala poolt võitud või Jumala poolt läkitatud. Kristus ei ole Jeesuse perekonna nimi, vaid Jeesus on tema nimi ja Kristus on nagu tiitel või see, kes ta nagu on, Jumal saatis seda, Jumal läkitas seda, ta on võitud, ta on läkitatud. Sina oled Messias, sina oled elava Jumala poeg. See oli Peetruse südamest tulev vastus, mida ta koges ja kelleks ta Jeesust pides. Ja see küsimus, kui midagi muud tänasest nagu siin meelde ei jää, aga see küsimus, kes on Jeesus minu jaoks? Et me ei ole jõudnud kõige olulisemate asjade lohkamise on Jeesus. Me oleme rääkinud maininud Jeesuse suurema Jeesuse ülestõunist, aga see on nii sügav teema, see on nii nagu oluline teema, et ma mõtlesin, et ma tahaks selle järgmiseks korraks jätta. Aga see küsimus, kes Jeesus täna hetkel minu jaoks on? Ma tekis üks mõte veel. Jällegi, oletame. Ma olen täna selle üles ehitanud sedasi, et oletame, et see on nii, oletame, et see on naa, oletame, et see on naa. Oletame veel siis. Oletame, et mina kui kristlane olen uskunud, nagu ma ütlesin, ma olen kirikus üles kasvanud koguduses, kristlikus perekonnas mul on kolm põlvkonda vähemalt kristlased nagu suguvasas. Ja oletame, et see, mida Biiblis kirjutatakse, on kõik vale. Oletame, et Jeesust pole kunagi olnud. Oletame, et kõik see, need asjad, mis ma olen oluliseks nagu Biiblis pidanud, see on kõik ainult kellegi mingi kaval välja mõeldud mingi trikk. Ma küsimus on see, mida ma kaotan sellega? Kui jõuan elu lõpus ja oletame veel kord, et lähen, pannakse mind hauda ja avastan, seal ei avasta midagi, siis ütleme, et kui see niimoodi on, et mitte midagi ei olegi. Ongi, ussid söövad mind ära ja mind rohkem polegi. Mida ma kaotanud olen? Ma võin täna siiralt ütelda. Mul on täna minu perekond. Mul on imeline naine, mul on imelised lapsed. Ja ma võin öelda seda, see on suuresti tänu sellele. Et Jumal on mulle palju head teinud. Jumal on mulle palju andeks annud. Jumal on mind palju üles tõstnud. Ja Jumala sõna on mind juhtinud. Mitte süstemaatiliselt oma elu rikkuma. Mitte süstemaatiliselt oma suhted rikkuma. Ma olen pidanud oluliseks Jumalat, tema seadusi. Ja selle läbi olen ma tahtnud, olen ma püüdnud. Ma ei ole loomulikult kõik asju õigesti teinud kaugel sellest, aga ma olen püüdnud lähtuvalt Jumala sõnale suhtuda inimestesse. Ma olen püüdnud inimesi armastada. Ma olen püüdnud setida teisi inimesi kõrgemaks kui iseenese tahet. Mõni on öelda, et see on rumal täna, kui ühiskonnas tuleb ise olla ja enda nimel võidelda. Aga mina väga ei arva seda ja ma arvan, et ma ei ole sellega kahju. Isegi, ma ütlen veel, isegi kui see oleks nii, et see kõik on vale.
mul ei ole kahetsa mitte, mis mul oleks, mida võibolla keegi ütleb, et oleks vähem. Ma pole pidudel käinud, eriti klassiõhtud võibolla olid kõige suuremad peod minul, kui ma koolis käisin. Ma ei ole ennast täis joonud, ma ei ole teinud siit, kus on siis suuri patte või? Seda, aga see on kogu lugu. Ma ei ole kaotanud, ma ei kaotaks sellega isegi mitte midagi, kui see kõik oleks vale. Küsimus teistpidi. Kui inimene elab ja ta saadab kuu peale kogu selle, mis on piiblis kirjutatud, ütleb, et see jumala värk, see on nõme, see on nõrkadele. Ja kuidas siis ühel hetkel avastab, et tegelikult on asjad kõik teistpidi? Suures plaanis. Inimesed elavad ka ilma jumalata, on võimelised maa peal suhteliselt hästi elama. Vähemalt avalikkuse silme ees. Aga see maa peal elu kestab nii palju. Ja kui on tõesti tõsi see, et jumal on olemas. Kui on tõesti tõsi see, et pärast surma on elu olemas. Kui on tõesti tõsi see, et pärast surma tehakse üks valik, kus me elame. Kas igavases hukatuses või igavases rahus, igavases rahus, kus jumalaga. Kui palju on kaotada siis? See on selline mõtlemiskoht. Ma lihtsalt hakkasin mõtlema selle peale, et ma tõesti, ma ei suudaks välja mõtelda seda, et mida mina näiteks oma elus kaotanud olen. Kui kaotanud oleks, kui see kõik oleks nagu jama. Ma ei arva seda, et see jama on. Aga selle võimalusu võiks jätta. Kas Jeesus on tõeline? Kui Jeesus on see, keda ta ennast väitis olevat ja mida kirik on 2000 aastat väitnud, siis tähendab, et kõik, mis ta räägib, on tõsi. Et kui me väidame seda, et Jumal on olemas, kui me sees on mingisuguse usk, siis sealt läheb samm-sammult edasi see, et see, mida Jumal on kirja pannud ja ütlenud, see on tõeline. Miks on nii lihtne, näiteks miks on nii populaarsed New Age ja sellised idama usundid. Seal on üks erinevus Kristusega. Reegina need usundid on sellised, mis ei nõua, ma ei saa kõigi kohta öelda, aga mis ei nõua nagu oma elu muutmist. Vaid just täpselt see on see, et ma saan nagu oma plaanidele veel mingisugust lisa. Ma saan sisemist harmooniat ja ma saan mingisugust universumiga harmooniat ja nii edasi. Mida inimene tegelikult otsib seda, ta tahab rahu enda sisse. Ja need on nagu lihtsamini kätte saadavad. Aga jällegi, kui me jõuame sümte, aga kui see, mis on siin kirjas, on tõsi, siis me kanname vastutust oma elu eest Jumala ees. Ja ma vabandan, et ma siin selle loengi lõpus nii tõsiseks lähen, aga isenesest ega see nalja tegemise koht ei olega, aga need on lihtsalt asjad, mis minu sees tulevad, aga väga isiklikud, need ei ole kuidagi moodi loosunglikult välja mõeldud mingid laused, mida on vaja kindlasti ütelda, vaid need on need mõtted, mis minu enda südames on. Et see valik, kelleks me täna Jeesust peame, need valikud on meil seal paperi peal kirjas, et kui te suudate mulle mingisuguse variandi näiteks veel pakkuda, et kes siis Jeesus on ja mida seal kirjas panen, ma põnevuse keelusel korral kuuleks seda. Et äkki on, kindlasti on võimalik, et mingi variant on veel, et Jeesus oli hoopis see, mida seal kirjas panen. Ma lõpetan siia. Isa, ma tänan sind, et nagu ma iga kord pean seda tunnistama, et kui minu sõnad on puudulikud ja selgitused puudulikud, siis sina oled see, kes sa õpetad meid kõige paremini. Ja kui siin on küsimusi inimeste sees ja kindlasti need on, siis õpetame need küsimusi sinu poole suunama ja õpetame ikka kuulama, kuidas sina nendele küsimustele vastad. Sest sõnad on ühed asjad, aga kui tõesti me kuuleme seda sinu sõna, kui me kuuleme või kuidagi kogeme või tajume seda sinu puudutust või seda, tegelikult oma elus nagu hoovame, et sa armastad mind isiklikult. Et see kuidagi see, mida Jeesus on teinud, et see kuidagi moodi on isiklikult minu jaoks, et tänu suhtes see võib meie iga ühe elu muuta. Nii kes me kristlased oleme, kui ka kes ei ole kristlased, et see võib ühe nagu ühe...
ühe tule meie elus põlema panna, mis esiteks ta võib aidata meil näha, kes me tegelikult olema. Ja aidata ka seda näha, kelleks sina tahad meid muuta. Jumala, ma väga tänan siin iga inimesest, kes me oleme siin olnud, kannatlikult kuulanud. Aga las see istutada meie sisse ja tõesti aina rohkem ja rohkem on määral meie igapäevases elus, et me leiame ühe koha, kus me mõistame, et ai, et see on ju see, mida ma kuulsin, et see aitab mind. Et see on see koht, kus ma saan valida või teha otsuseid selle põhjal, mis ma kuulnud või õppinud olen, mida sina meile rääkime, kus seda olen. Ja ehk me paneme ka oma argipäeva muret ja probleemid sinu kätte, mida on tõenäoliselt meil kõigil. Seda on õnnistada praegu neid, kellel on tervisega probleem ja puudute praegu oma tervendava käega, kui me kas usume vähe või ei usu üldse, aga see on üks koht, kus me võid ka ilmutada ennast, et kui meil on hädas, siis me võtame usus vastu selle, et Jumal, aita mind, tee mind terveks, anna üks tugevus. Või kui mul on hirmu või valusid sees või kahtlus või mul on täiesti katki sisemised, siis ma tule tervend, anna üks rahu, anna üks hingamine, et ma võin öelda, et ma ei ole midagi sellist enam kogenud.